USA sõjaväel on 11 lennukikandjat palju rohkem kui ühelgi teisel riigil maailmas. Need tohutud ujuvad lennuväljad võimaldavad Ameerikal oma sõjalist jõudu laialdaselt üle maailma rakendada, tuhandete miilide kaugusel omaenda pinnast ja rannikust. Need pakuvad enneolematut operatiivset paindlikkust, olles võimelised täitma lahingu, luure, heidutus ja julgeolekuülesandeid peaaegu kõikjal. Ja need said just erakordse uuenduse. Ulmefilmi stiilis futuristlik relv Locust Laser, mis on loodud tõrjuma ilmselt 21. sajandi lahinguväljas suurimat ohtu – droone. See uus relv suudab sõna otseses mõttes põletada mehitamata õhusõidukeid, UAV-sid otse taevast alla, sulatades nende konstruktsiooni elemendid ja kahjustades kriitilisi süsteeme silmapilkselt. Ja see on hindamatu täiendus USA lennukikandjatele, sest droonioht kasvab iga päevaga ning liiga kaua pole USA mereväel olnud nutikat ja kulutõhusat viisi selle vastu võitlemiseks. Näiteks 2023 aasta oktoobris tuvastas $1 Ameerika sõjalaev ootamatult oma radariekraanil 10 ohte, kui ta liikus Punase mere vetes. Need ohud polnud ainult tiibraketid või vaenlase hävitajad. Need olid droonid ja tiibraketid, mida juhtisid Jeemeni Houthi mässulised. Odavad, masstoodanguna toodetud droonid, mille väärtus on vaevu $50,000 tükk, kuid mis kannavad piisavalt lõhkeainet, et põhjustada tõsist kahju peaaegu igale sihtmärgile nende teel. Ja tol konkreetsel päeval olid nende tulejoonel mitu kaubalaeva ning ka Ameerika sõjalaev. Mereväe meeskond pidi kiiresti reageerima ja kuna muid võimalusi polnud, olid nad sunnitud lootma laeva traditsioonilistele kaitsesüsteemidele, tõrjerakettidele. Need raketid ei olnud mõeldud droonide vastu kasutamiseks. Need olid loodud hävitama vaenlase hävitajaid, pommitajaid või teisi rakette, ülimalt tähtsaid ja kalleid sihtmärke, mille väärtus ulatub sageli miljonitesse või isegi kümnetesse miljonitesse dollaritesse. Ka püüdurraketid maksavad sageli vähemalt $1 miljon, mõnikord oluliselt rohkemgi. Kui sihid hävitajad püüdurrakettidega, siis kulutõhusus pole eriti oluline küsimus. On täiesti ratsionaalne paisata õhku $2 miljonit väärt laskemoona, kui see tähendab vaenlase hävitaja allatulistamist, mis maksab oluliselt rohkem. Aga kui kasutad $1 miljoni rakette, et hävitada $50,000 maksvat drooni, on see hoopis teine võrrand. Kui juhta ette sõjalaeva või lennukikandjat, mis peab toime tulema terve droonide parvega, kus igaüks koosneb 10 või isegi 100 kamikaatse tüüpi mehitamata õhusõidukitest. See kulutaks sõna otseses mõttes sadu miljoneid, kui mitte miljardeid dollareid rakettidele vaid mõne nädalaga. See ei ole jätkusuutlik, isegi mitte USA jaoks, kellel on kaugelt suurim sõjaline eelarve maailmas. Selle asemel, kui soovid droonidega toime tulla, pead leidma taskukohasemaid ja tõhusamaid viise. Selle õppetunni sai Ukraina oma sõjas Venemaaga. Ukraina kaitsejõud peavad regulaarselt toime tulema massiivsete Vene drooniparvedega, kuid kasutavad nende allatoomiseks mitmesuguseid kulutõhusaid kaitsemeetmeid. See hõlmab kõike alates tehisintellektil põhinevatest tornidest ja mobiilsetest tulegruppidest kuni tõrjedroonide ja elektroonilise sõjapidamise segajateni. Ameerika Ühendriikide kaitsetööstus on olukorral Ukrainas hoolikalt silma peal hoidnud, õppides Kiievi kaitsetelt, uurides andmeid, et teada saada, mis töötab, mis mitte ja kuidas. Ameerika väed saavad Ukraina taktikaid jäljendada või edasi arendada, et tõsta omaenda droonitõrjevõimekust, sest droonid ei kao kuhugi. See pole lihtsalt mingi faas või ajutine taktika, mis varsti aegub. Droonid on nii tänapäeva kui ka tuleviku sõjapidamise osa ja pole raske mõista, miks. Neid on üllatavalt odav toota. Need maksavad vaid murdosa tüüpiliste tiibrakettide, ballistiliste rakettide või juhitavate pommide hinnast, kuid neil on hämmastav potentsiaal hävitada vaenlase jõude, kahjustada ja hävitada taristut ning külvata täielikku kaost kõikjal, kuhu neid kasutatakse. Oleme seda näinud Ukrainas ja Lähis-Idas ning paljud maailma juhtivad sõjaväed töötavad juba kõvasti selle nimel, et arendada välja oma järgmise põlvkonna droone, millel on suuremad lõhkepead, paremad mootorid, targemad tehisintellektid ja enneolematud võimed. Hiina on näiteks välja töötanud hämmastava autonoomse parvtehnoloogia, mis võimaldab 10 droonidel iseseisvalt sihtmärke otsida, tuvastada, jälgida ja rünnata, vajades selleks peaaegu olematut inimsekkumist. Keegi ei saa endale lubada mehitamata õhusõidukite kasvava tähtsuse eiramist. Eriti mitte USA, mis on olnud põlvkondade kaupa maailma võimsaim sõjaline jõud. Et säilitada oma positsiooni tipus, peab USA mitte ainult arendama oma enda drooniarmeed, vaid leidma ka parimad viisid vaenlase droonide tõrjumiseks ja hävitamiseks, nii õhus, maal kui eriti merel.
sest USA merevägi pidi ainuüksi Punases meres ajavahemikus oktoober 2023 kuni jaanuar 2025 toime tulemas sadade lähenevate drooni- ja raketiohtudega. See number kasvab aastate möödudes ainult edasi. Kui sellised jõud nagu Houthid suudavad lihtsalt toota tohutul hulgal Samadi Qusefi stiilis droone, lootuses oma vastaseid üle koormata ja pommitada Ameerika sõjalaevu ning lennukikandjate löögigruppe. Nagu selgitatud, pole rakettidele lootmine parvede peatamiseks elujõuline lahendus. Need maksavad mitte ainult varanduse, vaid isegi suurimad sõjalaevad suudavad korraga kanda vaid piiratud hulgal rakette. Lõpuks saaks neil laskemoon otsa ja nad muutuksid sisuliselt lihtsalt tohututeks märklaudadeks. Aga mis oleks, kui need laevad saaksid kasutada teistsugust kaitset? Relv, mille kasutamine on odav, mis on tõhus kõigi UAV-de vastu ja millel ei saa kunagi laskemoon otsa. Siin tulebki mängu Locusti laser. Ja kuigi see võib kõlada nagu midagi ulmefilmist, on see täiesti reaalne ja juba praegu varustatakse sellega Ameerika lennukikandjaid. Tõepoolest, 20. aprillil teatas The Warzone koos teiste sõjandusuudiste väljaannetega, et USA merevägi paigaldas ja testis Locusti lasersüsteemi Nimitsi klassi lennukikandjal USS George H.W. Bushil. Arvatakse, et see on esimene kord, kui merevägi on sellist tehnoloogiat lennukikandjal aktiivselt kasutanud. See näib olevat osa mereväe pikaajalisest strateegilisest suunamuutusest suunatud energiarelvade poole. Mereväe operatsioonide juhi admiral Daryl Cottle sõnul ütles ta 2026 aasta jaanuaris ajakirjanikele, et soovib näha rohkem Ameerika sõjalaevu varustatuna laserisüsteemidega ning et need samad laserid saaksid esimeseks ja peamiseks kaitseliiniks lähiohu vastu. See on minu eesmärk. Kui see on laeva vaateväljas, siis esimene lahendus, mida me kasutame, on suunatud energia. Kuigi uudis Locustist lennukikandjal George H.W. Bush jõudis avalikkuseni alles 2026 aasta aprillis. Arvatakse, et tegelikud katsetused viidi läbi juba 2025 aasta oktoobri alguses. Merevägi jagas süsteemist kohapeal tehtud pilte koos julgustava pealkirjaga. Lahinglaskmise käigus tuvastas, jälgis, haaras ja neutraliseeris Locust LVS laserrelvasüsteem tõhusalt mitu mehitamata õhusõidukit, tähistades olulist verstaposti suunatud energiavõimekuste kasutuselevõtul. AeroVironmenti, Locusti arendanud kaitsetööstusettevõtte pressiteade andis täiendavaid üksikasju. Educas Locusti piloteeritud laserrelvasüsteemi demonstratsioon USS George H.W. Bushil CVN-77 2025 aasta oktoobris viidi läbi koostöös USA mereväe ja USA armee kiirete võimekuste ja kriitiliste tehnoloogiate bürooga. Avalduses kinnitati, et Locusti piloteeritud kõrge energiaga Laserfeld-süsteem jälgis, ründas ja neutraliseeris mitu sihtmärgiks olnud drooni, mis tähistab olulist verstaposti operatiivsete suunatud energiavõimekuste loomisel kõigis valdkondades ja platvormidel. Ettevõtte lisas, et need edukad testid tõestavad, et Locust on platvormist sõltumatu uuendus, mis suudab sujuvalt liikuda statsionaarsetelt ja maismaal asuvatelt mobiilsetelt platvormidelt. Näiteks ühine kerge, taktikaline sõiduk ja laväejaosõiduk kuni manööverdava lennukikandja dünaamilise ja nõudliku keskkonnani. See asjaolu on väga oluline, sest see tähendab, et Locustit saab tõhusalt kasutusele võtta peaaegu kõikjal, kus USA-l seda vaja on, nii maal kui merel. Seda võiks paigaldada tulevastele sõjalaevadele ja järgmise põlvkonna lennukikandjatele standardse kaitsesüsteemina, samuti maismaasõidukitele, mis täidavad samu kõrgeid standardeid igas keskkonnas. Aga enne kui me vaatame lähemalt, kuidas see süsteem tegelikult töötab ja milleks see võimeline on, vaatad sa The Military Show'd. Ja kui sa pole veel tellinud, siis nüüd on õige aeg. Nüüd on Locusti keskne element laseril põhinev suunatud energiaref, mis asub tornis ja millel on ka sisse ehitatud elektrooptilised ja infrapuna videokaamerad. Need kaamerad vastutavad sihtmärkide leidmise, tuvastamise ja jälgimise eest, kui need süsteemi tegevusraadiusse sisenevad. Erinevad täiendavad andurid, sealhulgas kõrgsageduslikud radarid ja passiivsed raadiosageduse signaali tuvastussüsteemid on samuti Locustisse integreeritud, aidates suunata ja juhtida laserit, mille hinnanguline võimsus on umbes 20 kilovatti. See on tegelikult laseri võimsusspektri madalamas otsas, aga ära lase end sellest petta. Locusti laser on siiski piisavalt võimas, et väiksemaid droone hõlpsasti hävitada ja väidetavalt on võimalik selle võimsust veelgi suurendada. Tegelikult on süsteemi juba demonstreeritud veidi võimsama 26 kilovatise võimsusega ning see võib olla võimeline veelgi suurema võimsuseni jõudma,
kuigi pole päris selge, kui kõrgele see teoreetiliselt võiks tõusta, säilitades oma praeguse vormi ja disaini. ja merevägi ei ole ainus USA sõjaväeharu, mis selle põneva tulevikutehnoloogiaga katsetab. Juba 2025 aasta detsembris kinnitasid raportid, et USA armee oli saanud kätte kaubaalustele paigaldatud Locust-süsteemid, samuti täiendavad süsteemid, mis olid paigaldatud taktikalistele ja jalaväerühma sõidukitele, JLTV-dele ja ISV-dele. Merejalavägi on samuti üles näidanud aktiivset huvi JLTV-põhiste Locust-süsteemide hankimise vastu. Kuid hiljutine uudis Locustist lennukikandjal on esimene kord, kui oleme ametlikult näinud mereväge seda tüüpi tehnoloogiaga töötamas. See on põnev samm, kuid mitte üllatav, kui arvestada nende laserite arvukaid eeliseid. Esiteks on olemas kulueelis. Kuigi Locust-süsteem ise ei ole odav, makstes ühe ühiku kohta umbes $8 miljonit, on laser ise üllatavalt taskukohane. AeroVironment avaldas, et üks energialöök maksab umbes $5. Sageli piisab sellest, et droon hävitada. $5, et kõrvaldada $50,000 oht. See on uskumatu ja see on lõpmatult parem, kui proovida sama saavutada $1 miljoni raketiga. Lisaks on veel oluline fakt, et laserid, erinevalt vintpüssidest, tavaparastest õhutõrjesüsteemidest, pommitajatest ja raketiheitjatest, ei saa kunagi laskemoonast otsa. Neil on sisuliselt piiramatu tulevaru. Kui neil on piisavalt energiat ja jahutust, et neid sujuvalt töös hoida, võivad need süsteemid tulistada nii kaua kui vaja. Pole vaja ümber laadida, pole vaja varusid täiendada, pole vaja baasi tagasi minna ja tunde kulutada laskemoona peale laadimiseks. See on eriti oluline just drooni ohu puhul, sest droonid on nii odavad ja neid on lihtne massiliselt toota. Oleme näinud, kuidas Houthid saadavad korraga välja 10 droone. Venemaa on Ukrainas läinud veelgi kaugemale, saates mõnikord ühe öö jooksul välja ligi 1000 drooni. Selliste koguste vastu ei saa võidelda traditsiooniliste laskemoonadega. Vaja on relva, mis suudab tulistada sageli, odavalt ja ilma viivituste või katkestusteta iga lasu vahel. Just sellepärast on laserid praegu nii väärtuslikud. Locustil on ka paindlikkuse eelis. Nagu varem mainitud, on seda juba nähtud mitmes vormis, näiteks kaubaalustele või konteineritesse paigaldatud süsteemidena, mida saab hõlpsasti ühest kohast teise liigutada, samuti sõidukitele kinnitatud süsteemidena. George H.W. Bushi pardal nähtud Locust veeretati lihtsalt tekile ja kinnitati mõne minutiga. See tähendab, et neid süsteeme saab vajadusel hõlpsasti paigaldada või eemaldada, sõltuvalt missiooni nõuetest. Tasub märkida, et see on vaid üks mitmest suunatud energiasüsteemist, mida merevägi ja teised Ameerika relvajõudude harud uurivad ja testivad. Näiteks 2024 aastal avaldati aruanded, et merevägi oli katsetanud kõrge energiaga laseri ja integreeritud optilise pimestaja ning jälgimissüsteemi. Helios Arleigh Burke'i klassi raketihävitaja USS Preble pardal. Helios on umbes 3 korda võimsam kui Locust. Selle võimsus on 60 kilovatti ja see saab sujuvalt integreeruda mereväe olemasoleva aegise lahingusüsteemiga. See suudab nii vaenlase ohte pimestada, mis tähendab sisuliselt nende sensorite ja kaamerate pinestamist ning põletamist, kui ka nende kriitilisi komponente kontsentreeritud energiakiirega kuumutada, kuni need lihtsalt üle kuumenevad ja lakkavad töötamast. Testimisel, nagu Locustki, osutus Helios väga tõhusaks droonide tabamisel ja neutraliseerimisel. Ja nagu Locustki, kuigi süsteem ise on üsna kallis, on Heliose kasutamine tegelikult peaaegu tasuta. USA töötab samuti kõvasti veelgi suuremate ja võimsamate laserisüsteemide kallal. Näiteks 2025 aasta juunis kuulutati välja projekt nimega Songbo, mille eesmärk on luua 400 kilovatine laserisüsteem. See oleks umbes 7 korda võimsam kui Helios ja umbes 20 korda võimsam kui Locust, võimaldades mitte ainult droonide, vaid ka paljude teiste ohtude, alates tiibrakettidest kuni väikeste paatideni tõrjumist ja hävitamist. Seda tehnoloogiat murranguliseks nimetada oleks alahindamine ning selle potentsiaal on peaaegu piiritu. Nagu admiral Kodl märgib, kui võimsust suurendada, siis tegelik võime sihtmärki tabada, kiirt sellel hoida ja laseri tõhusus lihtsalt kasvab. Kõigest hoolimata pole laserid probleemideta. Kui need oleksid täiuslikud, oleksid need juba laialdaselt kasutusel kogu USA sõjaväes, mitte alles katse- või eksperimentifaasis. Üks probleem on näiteks see, et üksik laserisüsteem suudab korraga sihtida ainult ühte sihtmärki. See on probleem, kui räägitakse tohutute drooniparvede tõrjumisest, mis võivad koosneda 10 või isegi 100 sihtmärkidest, mis kõik liiguvad kiiresti. Kuigi laseri tulistamine ise võtab vaid murdosa sekundist, vajab süsteem siiski aega, et sihtmärkidele lukustuda ja neid jälgida,
samuti tuleb iga kasutuskorra vahel lasud välja arvutada. Lisaks on laserrelvade üldiseks puuduseks, vähemalt nende praegusel kujul, see, et mida kaugemale kiir oma allikast liigub, seda nõrgemaks ta muutub, kuna kiir hakkab hajuma või laiali valguma, mis vähendab nii selle tihedust kui ka intensiivsust. Ka atmosfäär mängib siin rolli, neelates või hajutades valgust selle liikumisel. Lahingu tingimustes tähendab see, et laseritel peab olema kas allikas väga palju võimsust või tuleb tulistada ainult siis, kui sihtmärgid on neile üsna lähedal, et oleks parim võimalus vaenlase ohte elimineerida. Lisaks sellele mõjutavad laaserid ilmastiku ja muud keskkonnategurid. Suits, tolm ja vihm võivad kõik segada laseri võimsust ja täpsust, vähendades veelgi selle ulatust ja piirates selle tõhusust. Lisaks sellele koosnevad need süsteemid üsna õrnadest komponentidest. Näiteks vajavad laserid sageli tundlikku optikat, et korralikult töötada. Ja on kahtlusi, kui hästi sellised osad vastu peavad, kui need kinnitatakse sõjalaevadele ja peavad veetma pikki perioode merel, olles avatud ilmastikule ja soolasele mereõhule. Isegi nende probleemide juures on sellised laserid nagu Locus paratamatult laiemalt kasutusele võetavad ja aktiivsemalt kasutatavad lähiaastatel. Ja maailma parimatel sõjalistel inseneridel ja arendajatel lasub kohustus leida viise nende piirangute ületamiseks või nendega arvestamiseks. Ja kuna mõned parimad asjatundjad juba tegelevad selle teemaga ning kõrgeimal tasemel on selge soov rohkemate laserite integreerimiseks mereväkke ja mujale, on tõenäoline, et USA on selles vallas esirinnas. Veelgi enam, see on vaid üks paljudest viisidest, kuidas merevägi uuendab oma sõjalaevu, hävitajaid ja lennukikandjaid, et muuta need droonide suhtes vastupidavamaks. Jällegi, võttes eeskuju Ukrainast, on USA samuti alustanud püüdurdroonide testimist ja kasutuselevõttu. Näiteks 2025 aasta märtsis nähti USS Gerald R. Fordi lennukikandja löögirühma 3 Arleigh Burke'i klassi hävitajad uute stardisüsteemidega, mis ei olnud mõeldud ainult rakettide, vaid ka droonide jaoks. Täpsemalt Raytheon Coyote Block 2 ja Anduril Roadrunner M droonid. Need mõlemad on vastudroonide püüdurid, mis on loodud ühe eesmärgiga – jälitada ja hävitada vaenlase droonid enne, kui need jõuavad oma sihtmärke rünnata. Ja mõlemad on oma töös uskumatult tõhusad. Näiteks Coyote suudab saavutada tippkiiruseks kuni 370 miili tunnis. Sees kannab see 4 naelast killu lõhkepead koos lähedussütikuga. Ja niipea, kui see jõuab vaenlase droonile piisavalt lähedale, plahvatab lõhkepea, hävitades nii Coyote kui ka selle vaenlase drooni, mis juhtub läheduses olema. Võib isegi väita, et Roadrunner on veel parem. 2 turboreaktiivmootoriga püüdurdroon, mida saab välja lasta, sihtmärki jälitada ja vaenlase droonidega võidelda kas käsitsi juhituna või autonoomselt, kasutades omaenda tehisintellekti. Sellel on ka võime naasta baasi, kui ta ei leia sihtmärki õigeaegselt. Ta saab turvaliselt baasi maanduda, tankida ning minna uuesti jahile. $500 000 eest on see drooni kohta üsna kallis, kuid siiski palju odavam kui püüdurrakett. Ja tänu nendele unikaalsetele kaitsevahenditele oma lennukitel, lennukikandjatel ja sõjalaevadel astub USA merevägi tõepoolest uude ajastusse. See ajastu ei määra enam lõhkepeade suurus ega rakettide hind, vaid süsteemid, mis on tõhusamad ja kuluefektiivsemad kui kõik eelnev. Nüüd saad selles videos teada veel ühest põnevast USA sõjalisest uuendusest, mis käsitleb oletatavat ülisalajase luuredrooni kasutuselevõttu Iraani kohal. Või vaata seda videot, et näha, kuidas üks tavapärasem Ameerika sõjatehnika F-22 hävituslennuk on osutunud maailma parimaks ja võimsaimaks lennukiks. Ja kui soovid rohkem sõjalist analüüsi, teadmisi ja värskeid uudiseid, siis kindlasti telli juba täna The Military Show kanal.